Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Mayong gabi, kamusta naman mapananga na muntak para mati region-wide mga palagag kita sa 11 ka oras 5 ka minutos karon nga adlaw Miyerkules Santo katapusan nga adlaw Pizza 31 katapusan man nga petsa bulan sa Marso. Today is Mother's Day because today is payday. Pero ang ibanti abansin na yan sa 29 pa lang nagpanweldo na. Sa Miyerkules Santo naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa atong sining nga news team atong sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang pulo ka police station sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinimata kag dulungan oras sa kagabiyon ang atong sininga Patrol 2, ang atong sininga Crosswind Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, kag ato naman liwat himusuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Miyerkules Santo edisyon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo. Ora mismo baga responder
pang Miyerkules nga edisyon, Aksyon Eden Abuso. Katatapos lang ng birthday niya kahapon. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang koromay. Ariya lang koromay is importante, why lang Malaysia. Aksyon papang Nixon Taho. Ang atong napagbantay sa mga update lakat sa balita sa national, international. Ilabi na ang padayon nato nga pagmonitor sang wala untad kapag saka sang COVID-19. Ginatutukan nila sa atong news center upod ang puwersa, aksyon, ang depensor. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control. Sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert action, JM Baikin. Transmitter sa control tower dito sa Barangay Talok, Siyudad Sang Pago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo sining angkorban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa labilin isa ka oras, 2 ka minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa gihapon ang siyudad sang Bacolod nagapabilin nga nangin matawhay. Alin kay na sang aga, wala gid sa mga dalagko nga mga aksidente o kung insidente magluwas sang mga nagakatabo nga mga vehicular accident sa daranon. Kaya na sang aga pasang banwa baliskad ang pick up na sa may tubangan sang Transcom ho. Ano nga swerte ti ang driver, why man matamaan. Buti taking-king gatakilid mo na silang slakyan nga pick up eh. Yung bagtakilid nga bungguan mo dang malapader nga Center Island wag isa kasaka Mapiyungan siguro ang driver. Tapos may ba siguro may kadasig-dasigon mo ng lagan ba? Muna sa aton nga mga motorista ba paghalong kikita mga iha ha? Mga iho ilabi na sa mga magabakasyon sining Semana Santa ang mga lagyo nga mga lugar nga katuan nyo halong gid ha, halong gid. Before you go, check nyo anay ang mga importante nga bagay, especially ang kondisyon sang inyo sarakyan. Mo gina importante, especially kung nagabiyahe kalayo bla, i-check ng oil, i-check ang brake, ang hangin sang guma mo, ang tubi mo da, ang sarakyan mo, ang tughong sang sarakyan mo, kagbalon kagid sang tools o kon gamit. Ang kaso maaberiya kasto nga dalan ay gihuon ka kag may hunuson ka. Dalagid spare tire ha. Tante mo na kay kasi kung guma mo bulog ka makalapa karansang karon na 4 ang laba. Kasi ba alang-alangan ka sa dalan kag hindi ka bala kalabot sa imo destinasyon. Mo na mga bagay nga dapat gid preparahan sa mga luyag magkadto sa mga lugar pa magbisita sa ilang mga minatay sa ilang sining nga mga pamilya sa mga may nakabuking nga daan nga kaladtuan nga beach kay subong ti may mga banwa kag syudadado halos sa Domingo di Pascua, Easter Sunday daw ipasiragid kay daw dirigid dakit anila ang kalabanan ang influx ng tao. I mean ang kadamuon sang tao sa Semana Santa nga selebrasyon ang Domingo di Pascua, Easter Sunday amo ang may pinakadamo nagkakadto sa mga beach resort naton.
sa mga tourist spots naton di nga mga lugar sa Bacolod kag Negros Occidental. Di may mga LGU nga nagpamanaog sa ila silitag sa ka mga executive order. Halimbawa, ang Sipalay, sa Sipalay hindi ka makasulod kung sila abi nga mapulo paligo kalanto mo solo sightseeing kalanto sa mga kampiyon nila nga beaches. Never, unless and until kung nakabuking kadakadaan. Kaya may mga checkpoint kadangagyan before ka makasulod sa city proper sang Sipalay. Idra pa lang nga daan, harangan ka na da. I-check ka, di ka makadto. Kung may kadtuan ka nga beach resort, tawga na nila. Hindi nga tao nga manong sulod na ka mga ng kadto sa beach nyo, nakapareserba na daan, way pa. Di kung wala ka kapareserba, way swerte, balik ka sa destinasyon mo. Panugyan nila ni Mayor Montilla sang Sipalay City, mabaton sila sa mga turista kag mga bakasyonista magpulo paligo dira sa mga gwapo nila nga beach kung may ara ka na reservation. In other words, kung nakareserba ka na dira. Kasi sabi nga maligo ka lang away kakapareserve da sa katuan ka di sila sa mga beach, pahuway ka na lang sa mga kay hindi kagid pasudlon dira sa may syudad sang Sipalay. Amo ba na matabo sa iban nga mga tourist spots sa mga banwa? Loka kada LGU may kanya-kanyang executive order mo. Labi na gid gati daw nabatyagan sa halos tanan sa taga Bacolod at taga probinsya sa Negros Occidental. Ado nagasaka naman ang hilanat, nagasaka naman ang number of cases kon biktima sang COVID-19 ang paghahambala. That's why ang aton nga mga LGUs, ang aton nga provincial government nangin sigurista man, especially ining Holy Week. Kag ang aton man panugyan sa inyo, dugangan ko na kabalo ko ti halos kung magkadto sa beach, magkadto sa mga lugar nga magbakasyon, most likely daw halos pati timbang dala na mo. So, hindi nyo lang gid pagbayaan ng balay nyo. Hindi ka mo dira makapangabay sa tupad balay nyo na magtulutan amang magpulo panilag eh. Pero mas mayo, guro nga may mabiling sa balay nyo bisan isa lang. Walo ka mga kawatan eh. Mayo man ni maho mo. Makabalo nila nga daw ay tao ang balay kaya tanan nagpalaligo kag nabakasyon to sa isa ka lugar. Dahil nila sulubon. Kuya happy to pagbalik mo, tingala ka lang nagakayag ng bilog mong balay, kay gali mo, pinanghimo sa sangkawatan, ang kutob sang gamit nga ila madala. Sa kawatan niya, wala sa imposible. Balay taas pader, may cyclone wire pa, may vibe wire pa, may kurinti pa na ganit isa. Pero sulod sa kawatan sulod ka ng bintana nga may grills na palang imo nga pader ga sali kang limo ang taas do lubi pero sa kagya po sa kawatana, believe me talagang kawatan niya damo iya man nabalaan nga ideya mo amo na nga kung pwede lang may isagid katao o pamilya nyo or if not timbang nyo nga mabilin sa inyo balay. Kag instruksyonan nyo gid ang timbang nyo, maibilin nyo sa balay, kung magbakasyon ka mo, maglagaw-lagaw ka mo sa Semana Santa, hindi gid magpasulod sang tao nga hindi niya kilala. Ang balo ka makakawata ko sa mga diskarte man mo. Naging sugo ko to ni mamo ho. Kwaong ko to kung gamit ni ma'am mo di, kay dalong ko to sa ila. Sa mga diskarte, pa niya si mamo to naksidente ho. Kilalano kita nga muni mo na kung ang timbang mo sa balay do pobre espiritu man kaduli po mga barnors dayo niya mapasulod sa tao sa diskarte ang gini mo ati o swerte basi kung ay pura parayo lang basi timbang mo basi maripan pagka do para data kung maglakat ka mo instruksyonan gid ang boy timbang nyo sa balay nyo medyo da hindi gid mapasulod sa balay
Sa nano nga diskarte nga parenti kasang amo ya, sang amo mo, tawag gigid na ang amo mo. Di double check gid. Kung wala ining tao matuod kagin sugo ni nga magkuha sang gamit nga mo ni. Kamo man ang diskarte sa kawatan toy. Kamo na nga aton panugyan ha. Pero kung taran ka maglakat pati tibang dalaan nyo, make sure lang ng balay nyo nakasirado gid. Kung inablang sudlo sa kawatan daw, ayawa mo sa makasulod. Tapos, isa pa kabagay, nga i-remind ko sa inyo, i-unplug ang mga gamit nga wala nang ginagamit. Kakaso na sa mga saksakan na ng mga... Hindi nyo pag-una saksakan nyo sa kuwana. Sa outlet na kayo, basta mo parang halinan ka sundok, balay mo. Muna siling sa mga tikulangan, ang rumaton nga nagasiling, may pagkani ko no, duawan ka, bisitahan ka, sang kawatan, 5 ka beses, hindi ka lang masunugan, kay kung di malason, pati tanga tiki sa balay mo, patay kang bata ka. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Lain di man niya kung may nagapahanumdom sa imo, kami nag-remind sa imo. Kahit ang kalipaton kung kaisa, unay sa lawas ang tao mo. Kung kami nag-remind ko isa kag nag-distinguer sa imo, at least hindi ka man malipat. At least alerto man ang imo sininga paminsaro. Nagalagaw mga mo sa mga beach, hindi lang mo wala. Medyo bulo balikid. Magdibasi kon tupad mo bala, membro sa salisigang, nilagda sigay bala lang. Nara ka sa beach, hindi na magsaligid ha. Sa damo mang kawatay, operate sa beach mo. Pero sa damo, tawo mo. Malikat-likatan na bala, may i-subnitons lang gamit mo da kung di natungtong da ang nagpapawala ka man lang. Ano mo na mga bagay nga takos gid ninyo batsagon kag dumdumo. Okay? Diri sa Bacolod, ang Aksyon Radio Bacolod, si Boss Webe Santo. May ara pa kita News and Public Affairs Program. Alin alas 4 sang aga. Pagabot sang alas 6 sang gabi, Webes Santo. Matapos ang tarang commercial, ma-sign off kami temprano pa. Botsilingon, Buwas Webes Santo, alin sa aga, pagabot sang alas 6 sang gabi, ma-sign off ang Aksyon Radio Bacolod. Pag Abril 2, Biyernes Santo, ma-sign on gyapon ang Aksyon Radio, kag alauna sang hapon, after sa aton nga commercial break, ma-sign off ang Aksyon Radio Biyernes Santo alauna sang hapon. Pag-abot sang Sabado de Gloria, Black Saturday, totally sign off gid ang Aksyon Radio Bacolod. Kag pag-abot sang Abril 4, Easter Sunday, ang ginasili nila nga Domingo di Pascua, balik sa regular programming ang Aksyon Radio Bacolod. Okay? Pero ako yaga pa si una ko dan sa inyo, buwas sa gabi, why nasang Aksyon Night Patrol hasta sa Sabado sang gabi. Okay? Klaro na na? Kasi tingala ka mo lang ay, no? Waran out ang Aksyon Radio. Ako sa tuturo sa parangkana yung istorya. Amula niya nga mga Holy Week, ang so far daw malawig-lawig namon. Bulo bakasyon. Other than that, why na? Disyembre, why na? Dali lang na. Pero ang Holy Week, namon yung malawig-lawig namon nga makapahuway-huway, makabulo banding lawig, upod ang pamilya. Okay? Ayos, ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:12 na.
I-check na ato sa nga Patrol 2, ang ato sa Coastman Patrol. I-check na ang report na Action Eden Amoso. Ang ini nga report na Action Eden Amoso, situational report sa Bacolod, ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Ibalungon ta sitwasyon sa Bacolod sa Miyerkules Santo na paglibot-libot na Action Eden. Baw. Alas 8 kinapasado na sa may sumag may aksidente naman o galing sini ko bahalog kita kasi nila mo ni nga mga kwan mga bulan nag okasyon halong kita sa ginatawag nga aksidente sa Dalnon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Yari sa Action Eden Amoso sa observation report sa patrol. Action Eden, may gabi pis kami. Wala gid may madula kung mag-extra halong kita no? Yes. Kay di kabalo naman kita, kumbaga ang istorya pa sa aton sining mga katigulangan basta Semana Santa dapat maghalong gid. Kay do ka riit gid action Eric sang sininga tiyempo or sang sininga panahon. That's why nga hambal sa aton sininga mga katigulangan basta Semana Santa pagpamalandong. Hindi kay kung wala guro COVID-19 pandemic Action Eric damo na nakabook sa Boracay, damo na nakabook sa Palawan, kag sa kung diin dira nga mabakasyonan Action Eric no kay di ang gawi iya sang una kag sang subong lain na gid man. Di kung buhi pang mga lolo kaluluhan kag kalulahan naton sigurado maguripatan kag ito. Kung magsigi kada iya kayagang niyang tiyempo sang Semana Santa sige kay mo ya kalagaw-lagaw dapat para sa Semana Santa ara lagid sa balay upod ang pamilya kag magpamalandong lang ang ginatawag pero di importante dapat magpangamuyo gida upod man ang aton sininga pamilya kag huna-hunaon man ay amo ni kunong oras Action Eric nga makapaminsar ka kag makahinulsol ka sang imong sininga mga sala presda ang mga maninoy nga wala naghatag sa akon madumdum joke. Mambala sila doon kakabalan kay Action Eden. Now, joke lang Action Eric. Pero sa subong niya nga mga inoras, diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, of course, tulutawhay na Action Eric ang aton sini nga lakat sang panahon, subong man ang lakat sang Dalanon. Kay dugay-dugay curfew na kagkabalo naman kita nga stricto gid nga gina-implementar kag ginapatuman na sa aton sini nga kapulisan kag tinalipay lang kita naglabay kita dito sa may NGC Action Eric di wala na tuya sang kuan wala na sa mga pasaway nga ginpilit pabala nila walking kag exercise dito sa NGC grounds kay kabalo naman kita nga gin siradan ang didto man nga area bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases diri sa syudad sang Bacolod di isa lamang ato katikang sang aton sini nga local government unit kung paano mapahagan-hagan ang ang paglapta bala sang COVID-19 nga ginatawag kag sa base bala matingala ang aton sini mga kaksyon titawhay man subong bakasyon mangani kag wala man I mean sang estudyante hindi man sako ang sa mga eskwelahan pero mabugat ang trafiko especially kung hapon mangod Action Eric may pila ka dalan nga pangsira sa notice man sa DPWH kay kangay dira sa Santo Niño Banago Road from Bredco Access Road to Banga Saning nag-close ini siya efektibo kahapon nga adlaw para maghatag sang maghatag sang way bala sa reblocking project sang DPWH Bacolod City District Engineering Office. So ang pagbukas man Action Eric sang road section sa publiko ang iga-anunsyo na lang Action Eric kung matapos na Manila dayon pero siglang maniguro kay Semana Santa hindi man sa akong Dalanon kag kalabanan sa aton mga ka-action ara lang man sa tagsa nila ka mga puloy-an. That's why nga hingagaw man ang aton sini nga mga sa mga tinawo sa DPWH agad matapos ni mga ginapang obra ni nila para kung magbalik na sa bisibisihan ang tanan liwat, magbalik na sa regular ang mga inadlaw,
wala na sang damo pa nga traffic kag tayuyon na ang pagbiyahe sang aton sini nga mga motorista subong man sa mga pasahero nga salakyan. Subong Action Eric ka mga inoras, laka na gid lang ang mga nagabiyahe, nagahulat na lang, consider na lang sa iban sini naton nga action ng mga empleyado nga ang ila sila yang ginatrabahuan tugtog alas 11 pa. Kag di ma-consider lang na sa aton sini nga mga kapulisan kung may pakita man lang sila nga IDs Yes. or proof na alas 11 binaggasira gid ang ilang ginatrabahuan kag medyo na delay lang sila gamay sa curfew mangod mapuli pa sila. Yes. Kagati sa palibot subong sa syudad Action Eric do kwan man ata uhay man dula kita may mabatian nga naga-video kay ang iban ara lang sila balay ti maboringan nagapanghagad video pero ti ginabawal naman na subong ang video kay kabalo naman kita nga ti do mode of transmission man gyapon Action Eric no ang pagkapyot bala sang mic ang pasapasa mic kung labi na gid kung hindi mo pakilala ang iban gani nga naton nga mga health officials nagapandam nga bisan kilala mo pa bisan upon mo pa sa inyo sini nga balay dapat hindi ka gid hindi ka gid magkampante bala bisan gani ara sa inyo sulod balay magsuksok sang face mask lang amo na gina-advise kay wala kakabalo kung upon mo sa balay diin sa naghalin diin sinong mga naistorya niya for the whole day nga wala siya sa inyo sini nga balay. Pero ti Action Eric sa mga pamangkot bala kag sa nagalook forward sang Easter Sunday temporary closure ang ginmando ni Mayor Lernardia Action Eric sa Yes. tanan nga resort kag cafes dira sa may barangay Alangilan kag Granada sa Easter Sunday o kung Domingo de Pascua nga ginatawag Action Eric. Kay ti sa iyang video message ni ipasalamatan yung mga tag-iya sa nasambit ng mga negosyo sa suporta kag kooperasyon sa syudad sa pagpakig-away man sa COVID-19. Yes. Nagtuyo sang mando sang alkalde among malimitahan ang paglagaw sang tawo. Agod masiguro nga hindi magsaka ang kaso sang COVID-19 infection pagkatapos naman sang Holy Week. Kaya daw, ginalita-lita lang Action Eric ang aton sini nga mga otoridad kung maghalog-halog sila gani hala ang tawo nagapinagusto man kundi tapos na sang mga muna nga season gataas naman ang COVID-19 cases do wala gid bala tubo ang buot kung Action Eric nga kabalo naman kita nga kung may mga okasyon paresto sang Christmas paresto sang New Year pagkatapos to nagsaka man to ang COVID-19 cases Action Eric kung sang ginhalug-halugan pagid ang restriction based man sa uniform protocol man abi sa National IATF titanawon mo subong wala ganubo sa 5 mil ang ma-record nga kaso sang COVID-19 cases sa bugos nga Pilipinas kasunlog kay anay nga may COVID-19 vaccine do dira pa ya liwat ayawa naman no nag-back to zero naman ang aton sini nga mga health authorities sa pagpakig-away kontra COVID-19. Amo na kisa ang resulta kon masyado ka complacent ang aton sini bala nga mga ka-aksyon kay ti permi lang sila na anad, permi lang sila nagahambal nga may vaccine naman ara naman ang aton sini nga mga otoridad nagahulat-hulat lang kung saan o naman kung pwede lang guro sila kapang isa-isa lusi guro sa hita guro damo ra gid sa nalusian Action Eric iti ang iban wala man gapati mo bahala bisan maghambal ka pa nga ay may curfew dakpon ka i-hold ka dira for pila ka minuto papraugan ka penalidad wala lang yapon sa tawo ya bahala na wala na lang sila pakialam wala na labot pero ang iban yan nagasuggest Action Eric no paano bi ko himuon ang multa bi 5,000 kung madakpan na sila pa community service na sila 48 oras ara balang mga penalty Action Eric nga makapaminsar sila balang nga ay magwa ko bala danay mabakal ko amo ni bisan alas 11 na pero kung mapaminsara nila nga dubugat ang penalidad pagtapak pa lang sa portahan ay do kakapoy panilhig 48 hours out ay do hindi ka bayad ang baklon ko nga dulce sa nga 5 ka piso sa Tianggi kumpara sa 5,000 nga multa daw na Action Eric pero di ginapaminsan naman sa iban ko amo naman ay ipatuman birahon naman nga wala human consideration ko no na amo na akis Action Eric ang budlay sa aton sini kay tamaan kis ka human consideration tanawa human consideration kundi hasta subong ya nagapakig-away kita kontra COVID-19 kaya hindi mo ma-control ang mindset sang tanan Action Eric ng mga tao hindi mo mabag-o ang ila bala pagtanaw ila point of view sa COVID-19 pandemic kay until now kasubo may ara pa ya
sang wala nagapati nga naga-exist ang COVID-19 infection, Action Eric. Mabalang iban, ilanat lang na, ubo lang na, sipon lang na, imnan mo lang na paracetamol. Gali kay wala ka kabalo. Okay lang yan mo pamatsyag pero ti kung may malapnan ka to nga may comorbidity or vulnerable kayo sa mo nga infection, ala ato yan nagahapo-hapo na to, ikaw yan nagapunay-hunay lang da sa quarantine facility ko na ka man sa imo balay para sa tamo naman to gininom mo pero ang halit gintugaw mo sing katawo hindi matupungan. That's why halungan mo imo kagalingon, hindi lang para sa imo man kagalingon, hindi man para man sa imo pamilya, kundi para amot mo na lang na sa komunidad. Kung wala ka na daan sang may hinimuan nga maayo, dugangan mo pagit sa pagpasaway, ate, din ka na lang ya puluto, no, din ka na lang ya maglambot. That's why nga dubuang lang tanay Action Eric na sige bla sulit pero wala gid gyapon may nakagets, wala gid gyapon may nagatanda. Gani, no? Magsuksok gani ka mo sang face mask, magsuksok ka mo gani sang face shield, kagagwantahan lang danay nga hindi ka mag-holding hands sa amigo mo o kung sa amiga mo. Kahit hindi ka kabalo, kung di na siya naghalin, sino na nakalapon sa iya, sino nakaistorya sa iya, kahit kung mag-contact tracing, ubos ka mo datanan. Ang lain pa kung si Major Sherlock Gabana, patagpamuno sa PNP contact tracing team diri sa syudad, na kabudlayan, ginila Action Eric, ang mga uncooperative bala nga mga, nga mga pasyente, mangod nga, nagakainit sila kay sulit kung pamangkot sa aton sining mga PNP kag DILG contact tracer kay balingga katabo Action Eric may interview abing isa ka team pagka the next day may interview naman nga lain naman nga team. Okay. That's for validation kay para mabalaan nila kung ginimutig to nila ang tuod nga kung ano gid ang tuod nga detalye kay lain tong istorya nila sa lain nga team sang contact tracing lain nga contact tracing tapos lain naman ang sa another team naman Action Eric dilagin mabalaan kung nagasugid sila sa insakto ko hindi. Ako sa ila, sugid na lang sa insakto para mahapos ang obra sang aton sininga PNP contact tracing team kag DILG contact tracing team. Bangod nga gaobra man na sila, tawo lang na sila, gakakapoy mo. Okay. So, muna nga sa ni Action Edin, utod linya kung magpatigayon sang contact tracing sa kutob makuhaan information, isugid yun ito para ng atong kapulisan hindi man mabudlayan sa ila sila trabaho nga magsalasala kung sino pa ang ila kantuan nga posible na pakikagutan sang suspect COVID-19. Actually, then from your end, please come back. Yes, tiyan mo to Action Eric, hindi na ito magpabudlayan ang isa kag isa. Buligay na lang bala, hindi na magpabugit-bugit dira. Mayo kung nagampang-hampang lang taya. Ano niya, tawo niya, kabuhi ni isang tawo ang ginaistoryahan. Kag sa gamay lang balang abutang, paagi lang sa pagiging honest mo, makabulig ikaw sa pag-save sang life sang iban nga tawo. Okay? Okay. Good. Ano na yan daw? Ano na yan? Importante da. Salamat kita. Sige na, tapusan na. Doon na limtas mo itong 29 PO. Dulak ka ba ito nalinsin mo? Ato na to. Sa diin to man? Nalipat ka pa yung mga, basta ka bata, kasi mo lipaton ka. Tido ka daw mo, sino problema mo? Kamu na kung damo na bato, mga regalo, kaya kakalipat ka na kung sino gata si mo regalo. Suli, wala agi ko yan nalipat. Nadumduman ko gani nga wala kakahatag regalo, kay wala gid may naghatag. Na, joke lang. Salamat sa tanan. Tingbo na nila kung magkasal ka, uro. Tido mga next 20 years pa taguro. Sige, Action Eric, kay daw medyo kita sa oras, no? Good. Di karon na, bantayan natin si Action Eric nga balita man sa pagbalik natin report diri man sa Patrol Action. Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Patrol 2 ang report kay nabatian bagologid gikan kay Action Radio Naboso. Ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo ang pinakabago kag garantisado epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ,
in concern and compassion for all is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent sa Bacolod Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga sa nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! I-check na ang mga report na giga sa ato sa nga mga patrolyo reporters. This time, correspondent na Honta. Aksyon Roger Gutib, live report giga sa mga Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Aksyon Roger Gutib, live number 2 sa report. Jeremy, gabilbos kami. Yes, Aksyon Eric, may gabi kag may gabi sa ito mga ka-aksyon. Sa aton sila nga mga balita, Aksyon Eric, diri sa may norte gabat sa probinsya, sa Negros Occidental. Sa amon diri sa buong Aksyon Eric sa siyudad sa Cadiz,
may ara nga memorandum o kung may ara naman nga executive order nga mag-o si Mayor Salvador Maling Escalante kagini ang nag-epekto karon las 12:01 kag Action Eric kabahin sa nga mando nga ipasira ang tanan nga mga beaches, mga private kag pampubliko nga mga beaches, mga mountain resort diri sa may syudad sa Umpisa, buwas nga lapit sa uno kag tubtob pa ini sa Domingo nga matakas ang ini nga bisa o kung saan ang dahom sa sining mando mga alas 11:59 takna sang gabi sa Domingo. So, silingon, siling Semana Santa, wala gin action, Eric, sang mga beaches nga mga bukas. Wala sang mga magakanto sa mga paibayon kay tungod nga diri sa syudad sa Cadiz, sarado action, Eric, ang mga beaches namon diri. So, sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, siya gin confirm may katalan sinig actually na pamati taman kay ina sa unso ang interview naton kay Mayor Salvador Maling Escalante sa iya man sinig ang mga rasorya susunod sa iya nga sa iya di man siya galing gusto galing kete mo ning rekomendasyon na sa among diri nga local IETF. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez may katalan sa sinig. Sa beaches close na sa tanan dyan kay kabalo ka mga during Easter Sundays pala. Dason kalawit sa walawid dira and then si magwa din ng tao sa tayo nga stay at home so para na lang din na hindi bila magdako pagdating ng mga cases ang bisa lang sa mayor na we-close lang temporarily pang April 1 to April 4 ang sa simbahan gusto kita na ni mayor na i-online na lang or live streaming mag-possible para makontrol ang tao. Ngayon kasi nag-face man kami sa amon nga mga protocol sa national IETF. So, 30% lang din ang i-allow ta sa simbahan nga makasulod. Ang akong dinahang niyo sa kada religious sect, kamo na lang tani mangin na responsible sa pag-control sa inyong mga members o sa mga brothers and sisters na nga ihangyo na lang din na 30% lang din ang allowed. Pero kung pwede, ma-live na lang sila sa inyo or ma-online na lang. So, amo ini ang advice sabihin ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Sabay naman sa mga establishmento nga nagpatigayon man sa ilang sininga negosyo na binagidilimnan. Oo. Stay generic, 50% no? Sang ila sinay kapasidad sa ila sininga building. Pero anon bala ning 50% ang generic how no? Paano ni karon anong mag-gauge mo sinay sa 50%? Sabagay di sa mabalaan kon ano gid ka damo ni ang 50%, pinagustuhan na yung mga gani gyapon. Okay, mayari di kalibaton naton nga mga reklamo na sa ibang nga mga subongo, particularly sa may kasi may bayo sa barangay Bangkirwan nga daw kapalay banpak. Wow. Kamuna nga tigay nyo masila sa kapulisan. Pero sa unod siya sining executive order ipapanahog ni Mayor Salvador Maling Escalante nag-sinay ka dapat i-impose gid sang local IETF kalakip ng law enforcement unit ang Philippine Coast Guard subuman ang Bureau of Fire Protection kalakip man diri ang kati intelligence task force with the assistance of the Cadiz City PNP. So, impose kinaksinarek nga layi o kung nga mando sa pagi sa sining executive order nga wala gid sa mga beaches nga magabukas luwas sabi sa Lakawon may ara kuno nga nakareserbato nga 40 ka mga naga-pre-booking na blangdaan. At kailangan naman sila ripanan. O di mo na lang naging baton kasi wala pa damdahom nagpa-reserve na gano'n po nag-booking na gano'n to. Okay. So sa 100 ka mga rooms sa Libawa ang rada. Pagkapit sa 100 mga 40 ang na-accommodate mo silingon mga 30% man sa kay Mayor sa Maling Escalante equivalent sa 30% man sa gihapon ay nalantaw nga pwede ganiya mga 50% pero wala na
kinallowed. Wala na ginabato ng mga walk-in. Ang mga uli nga pa-reserva pa o kung mapabuking pa, kundi mo na itong daan na lang nga booking, ang ginaccept sang nakawon na mundri at ginadagsa man sa mga turista action ereka. Sa update, 43 tanan ka mga active cases na kay man may 16 na nagdugang kapon. Okay. 43 na. Sa 43 in-action erek, 27 ang local transmission. Okay. Local transmission 27 kag ang LSI na pulo ang frontliners anom. Ang frontliners anom amuna total of 43 ka mga active cases. So damo-damo ang local cases, basta mga local cases damo man kag dako round sa contact tracing. Ang isa pagid nga nagsira nga taratapan o ang branch sa kamot ring nga LGU amo ang city admin office tungod kay may nagpositive man sa nga opisina. So duha na ka mga talatapan ang nag-close kag wala nag-render sa ila sini nga serbisyo. Wala to na matapos ng Semana Santa. Kay may mga contact tracing man ang City Licensing Division kag ang City Admin Office. Amo ini ang wala karon iya naga-serbisyo. Di timing man jero sa doktora nga Semana Santa. So, masiragin man na siya, no? Kasi Semana Santa, pero actually advance siya nga nag-close kag wala na nag-atag serbisyo. Tungod kay i-disinfect ang bilog naman nga admin office kag ang mga empleyado nangin contact tracing o kon nangin close contact kang nag-positive. So, pang swab naman action ereka. So, tama nga, sa bahin sang update, sunod pa sa kay doktora, ngati sila niya, tapos na tandier sa gilanon to, na guwa na yun ang 16 ka mga nagpositive, nagtawag sa iya kuno ang Provincial Health Office na may 16 nga nagdugang nga nag-positive action ereka. Tapos ito, kagapon, mag-open ko sa naglanginan taon naman sa resort na tibet kong 16 gid kabilog. Kag sa 16 na ang aton LSI duwalang kabilog. So makita sa resort nga ang local transmission man nagdalit naman siya. So, action erek, no? Suro sa kay doktora Maria Victoria Ibanez. Grabe, no? Ate, muna, ulo agwanta ko lang, sandasnya mo, wala na yung batak-batak tani man sa mga beaches kasi alos tinuig tang nakabukas-bukas na pagligwan na sa ngaton pagtugot na nga ti ligwan ng atong ekonomiya kag buksan na. Pero karon instead nga kuntani sa Sabado kag Domingo maka-ulo income sila. Wala kahit may maddo way matamay mo sini kay matay ang gwa sini economy versus health. Din kada duwa kahit kon ang ekonomiya naman magbagdaw ti guto man ta. Kung ang ato lawas magbagdaw ti tapat man ta. Daway ta pakatuhalak sa Nerek. Anyway, ang ako dali na God is in control, God will make the way. Yes. Amo na lagi na sa Nerek ya ang aton siniya nga mas mahimo action Nerek ya. Sa mga police report naton ginpasakaan na sa kaso ang nanakpan to lang nanakpan na sa Nerek to nga isa ka persona nga nanakpan sa checkpoint kamay armas atong si Rome Alonso Isilis 29 anyos sa edad nga taga Canlaon barangay Malayba sa Canlaon Negros Oriental nanakpan atong tinarikdan nga Lunes. Tinalikdan nga Lunes, nadakpan siya sa may sitio Cristobal, Barangay Mabini, Sirating Escalante, sa mga katapos ang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa pagpamuro ni Police Lieutenant Francis Don Lumahan sa Idalom sa nga command ni Police Lieutenant Colonel Nasser Kanha. Ang joint operation kaga checkpoint kag ipatigayon sang Escalante City PNP
So, headed by Police Major Hillian Disti. So, by chance, kinakuhaan siya sa caliber 45 pistol na may may mga pito talang ka-live ammunition sa magazine. Ang report na inisya ang ginpasakaan na sa kaso inquest kay na matapos nagabot man itong ballistic na sang patilis actioneric ang armas kay di man niya gun holder kag wala sang pangalan sa kamkrami nga ini si Romy Alonso E. Siles. So wala gyapon sang wala pa man ini makapiyansa. Okay, balik ka sa Action Roger Guti bago diri sa pag-aresto sang persona or pagpasaka sang kaso sa persona nga nakuhaan sang armas ito kami mga kaso sang dinakpanay sa mga kriminal sa Cadiz City nga I think sa Cadiz City nga may mga operation ang aton nga mga other units ng PNP. Action Roger? Yes, actioneric natin pasaka ng kaso sa inquest sa sining aggabaylar sa Republic Act 10591 tao dira sa may Escalante City. Sa Banwa sa Tubo sumay nadakpan man sila nga isa ka persona nga nagampang-ampang sa caliber 45 samtang ara sa nagapulaw sa Namatyan. Wow. Kag nagainom-inom actioneric. Kulbaan na mga tao, bangod sang kulba sa mga tao nag-report sa pulis. Natigayon ini mga alas 10 pasado ng taknasang gabi kahapon sang Martes sang gabi. Kag ang report nga na-file naman sang kaso kaina ining suspect nga gikilala kay William Arubo E. Pahimbing 33 anyos sa edad sang barangay Tigbao sa Banwa sang Calatrava. Pero ara sila sa Sitio Kawa sa barangay Luna Banwa sa Tubuso kay nagpulaw-pulaw sa Namatyan. Nakuha sa iyang caliber 45 pistol nga may duha ka mga magazine kag 12 ka mga live ammunition ang na-recover sa iya. So, sunod sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan sa aton man sining interview sa iya 91. Armas sa Dave Magdan, sir? Sa may Sitio Kawa, sir, sa may General Luna. General Luna, Bukso sa Itoposo. Ano rin, sir, sa checkpoint niyo? Funds lang sa telephone call na may mga may taong armado sa area. So, pagabot ng police, aktuan din sa nagkakapit ng armas while nag-inom-inom. So, ang mga tao na headlock siguro siya mo na nag-report. Anong armas yan ni Captain na nakuha nyo? 1 caliber 45. May 12 ka bala at may 2 ka magazine. 2 ka magazine? Pangalan niya si William Arubo. William Arubo. Arubo Pahimbing. Pahimbing. Okay. Pila edad yun, sir? 23 years old. May asalo? Wala. Tagadiin gini sa Captain? Barangay Tigbao, Calatrava, nag-represental. Tapos ara siya na naminom na sila? Sa may Namatyan. Okay. So, while nag-inom-inom, pakita-kita sa armas. Yan mo na, sir? Yes, sir. So, nahadlok ang mga populace. So, nag-report sila sa amin, sir. Nanong background, sir, sa suspect mo, sir? Na may armas siya? Based sa nga pag-coordinate sa Calatrava, parang may members kasi ito ng private group na nag-deal ng pero subject for verification. Pero may previous kaso na siya sa may Trava na legal gambling. Illegal gambling, sa Calatrava. So, gina-verify pa actioneric ang iban nga mga background ni William Arubo kay sunod sa report na membro ini siya sa mga isa ka armed group.
subject for verification pa. Mm. Pero may kaso sa Skratraba, illegal gambling na ginatubang. So, muna, nakapiansa lang siya. So, naglagaw naman siya sa Tubuso. May armas, ginuminom siya naman yan. Then, kapagwa sa armas, kaya daw ginahulampangan, blala. Natabo ni kulbaan mga tao, nag-report sa pulis, nag-responder ang kapulisan, nadakpan gid sa tusakto kasi mga pulis na kanto to, ang nag-una, nakasibilyan. Pagkatapos, sinangara siya, nagpilala rin nga pulis pagkatapos, gintayaan, gin kaptan, wala siya kapalag, nadakpan siya. So, gin-file ang kaso, batok sila siya kaina, inquisement of America. So, amo ang aton dulong report. Mga balita naton diri sa norte nga bahin. So, good boss, makapahuay-huay ka na? Gali, mapahuay-huay tanay, mapamalandong America. Balik ka giguro, Lunes na? Gali man, kasi amo na gani nga kuwan ko naman ding actividad ko sa duha magkadlaw sa Sabado. Oo. Kahit pagka Domingo sa Resurrection Sunday, may event pa kami sa church. Okay. Kaya, ka, amo ginayang dapat nga maghugyaw kita, excited kita, and we will rejoice kasi amo na siya ang resurrection, amo na siya ang victory naton tanan-tanan. Ang pagkabanhaw sa aton Ginoo, na amo na ang simbolo nga kita man, na bag-o ginang aton nga kabuhi kay ginluwas niya kita. Sa mga aksiyonere ka, no? Ginplastar na naton mayon daw para yun isa sa ginplastar nga tirasa blangan namin katama. Ipos na bla tao ni nga. Matamat na nga. Kasi kwarta gagilas ka mo ta. Oo Huwag kita bla sa lantawon daw nakakanaw lang. Why kagid remembrance? Why kagid remembrance? Ako ganito na patindog ko to daw payag-payag Gastuan mo man. Daw ka okay man. Ubos racket mo, pero may agi ang racket. Kaya nakapatindog ka kapayag, di ba? Hindi ba nakapatindog ka payag? Oo, abi mo lang to, lang. Amat-amat lang ganay kay tisiling ko, mayong racket mo, kung dito sa kita mo yung racket mo nga buo. May kidipol pa nga payag. Wow, grabe ka payag ba? Oo, natawab lang daw na. Natawagan may kidipol na. Pero payag na. Hindi lagi ordinaryo nga payag na, kundi kuhan ka na yan, special. Hindi kayo, bilo kasi may mga apo na tati, kinanglan, bisan di na lang sa aton, bisan sa kabataan na lang pala nga. Gwapo. Sa gamay nga daw result nga makita sa ang natawag nga pinangabudlayan. Sa mga nanuto gani. Rakit. O ka namin sa color green. Greening colors na green. Green ka, kaway ko pagpadamuhi kulor. Kawayan. Di kay, kundi, kakasting akon nga restaurant. Di, puro kawayan tanan, tinanugunan ko sunirik. So, ginimo ko, patindog ko, pagpayag, para nga mapuslan man ang mga material, kasi kung bakit pon magabok malang blacksionary kao. Tiyara, namin ang tawon na. Namin siya kay daw pala siya Bugnaw. Bugnaw ginexionary nga lugar kao. Yes, so. Ara nga pronto kay para nga lan. Amo na. So, pala siya inang kawayan kag lipa lang Gwapo sa imong kuan kay do kahipid blaw. Pero may kwan may may lumok-lumok na yung kama nga kung halimbawa magiging kung maganahan ka, gwapo ya. So, gate sa gate? Wala siya, pagsulod yan na sa gate, sa gate na, balay na dayon, salas na dayon. Balay mo ni dayon? Amo na dayon, balay na kasi, na mo. Mami. Taon kahipid. Ang
agi sila nga kuan bla nga sulod galing kete ginaubra pa raw na sulod Matamat lang nami nabi na Gwapo sa imo ko ano. Wow. galing kete kala na saya dali na ya guys ide para sa imo to nga konkreta kag steel practice. Pero I mean lang pag-ubra hipid. Oo, maayo pag-ubra na kay bulupang Kuan ba na? Nang ang pag-ubra pulido. Oo. Kuan gila sa pag-ubra yay nang gin way blagin lahugan bla. Gani, oo, nami kay pag-ubra. Hindi ko sa patay ko kayo, mo gina kay kon hindi kani ano uton ta sa kasunod yo. Kaya ko dugo porte pagkahipid ja kay. Nami Ligwa no, ligwa. Ya sila nga sa Eric sila nga ba maluoy ka man sa Action Roger nga payoon ta pa ka hindi lang. Sa kayoon ta di kag payoon ta ka. Nami kay kaligwa blo nami katinlo. Oo. Si para ko matapos pag ginakablo ka pa tiles ta kalog. Gipa kuan mo na, igin pa pintahan mo ni green. Oo, green ka kuan. Green ka orange. Orange. So nami kombinasyon perfect. Perfect now? Perfect combination. May ko gid may ko believe ba. Nami lang taon ko kabugnaw bla believe ko Temo to siling mo nga ang kwarta tapos madula lang. Pero kung ginbutang mo kaging gamit mo sa kinabudlayan, may resulta mayo. Daw ga kuan ko sa to daw ga ka-inspire ka, ka-inspire ka. Ka-inspire ka. Daw ka-inspire ka. Wapo nga mga plastada bla. Tapusan no kay chimpo ko galing. Sabi mo do, imo na chimpo pa. Sorry. Sige na, kay mapawalay tanawin. Happy Holy Week. Sa kay Toto Julie de Basag ko. Kapamati sa aton. Gani. Subog sa gabi si Migo William Priat. Kapamati da pa rin George sa Kamamgina. Kaya subog magatamyaw kita. Maigi kay pagpamati man sa kay Fiscal Benjamin Maido. Kaya Ma'am Linian Maido. Nagatumati mo man din si kay Toto George. Kaya sa Power Dream. Sila Migo Naldo Bakruya. Nga arada kay subog man si Migo Naton Gina Bierkas Toto Albic Poy Hinulan ang duwa galing ka mga linaya si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong kag subog man Ma'am Judy Delbo nga nagapamati man sa ato. Mani report ato madulong Action Eric si man nga Tioda direkta diri sa Kulabtagan sa norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Eri sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kit Aksyon Roger Gutim live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Magabi dira sa kay Isra Sombiro sa Sumag. Kay Toto Samuel Castillo Armitada. Mayong gabigid. Kay Mr. Mrs. Elvis Kadura Patigas. Baby Yuki, Toto Ayan J. Tatay Teddy, Inday Priya. Alin kay Rona Rihida Trap. A report ng Aksyon Roger Gutib, giradulong sa inyo sa kaluan sa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka
sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa mga may nabidira kay Vanessa Mayo kay Ebony Butcher sa Germany. Sa kay Sir Edwin Veles da. Mayong gabi lang kag mayong pagpaurok-urok. Sa Malaysia, from crew o BTS Capella, Richard Ispilita. Balikata to, patrol to, balikata sa aksyon idinaboso sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon idinaboso sa report. Aksyon idol, may gabi, apres ka back. Action Eric ginkumpirmar ni Police Lieutenant Abigail Dunasco, Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga duha ka mga polis ang nagpositibo sa ginpatigan nga random drug test. Sunod kay Dunasco, Marso 17, sa naiwaluan nga nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga isa ka staff sergeant nga na-destino sa Escalante City Police Station, samtang Marso 18 naman ang isa ka patrolman nga na-destino sa Binalbagan Municipal Police Station. Dugang pa ni Dunasco, Marso 23 kag 24 sa gipabalo sila sa resulta kag ginrelease sa police station. Kag karon na ginahulat pa resulta sa confirmatory test kag kung magpositibo, mga tubang sila sa grave misconduct kag mahimo ma-dismiss sa serbisyo. Sa karon, yara sila sa Personal Holding and Accounting Unit sa NOCPO kag ginbawi man ang ila sining issued firearms. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Patrol to, may gabi dira kay Nanay Tessie. Nanay Tessie, may gabi dira sa may SP Village. Kapaurok-urok pa siling ni Tutong Noble, kag ni Kagawad Peter Maymay Noble, ang akon nga ludi. Sa mga Noble family dira sa SP Village, may gabi dira kay may papurok-urok. Sa kay Maninoy, maay kay Maninay, Chari Salvacion da, mayong gabigid. Kag sa mga taga-purok, may gumumao na kay Pajer, Armon, Berto, Bastian, Baroroy, John Mark, John. Rin kay Chairman, Purok Chairman Jerry Alit and family. Sang purok may gumaon, Barangay Panokoy ang pagpanamyaw. Sa iba na kung wala matamyaw sa Urigid ha, Lunes balik ta. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sining amahanon, Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo. Balik kita na kita Lunes sa aton sining pagpanumbalik. Aton sining patrol la unit reporters in action nga nagparagad karong gabi sa kay Action Roger Guti, Percival Villamor, of course Action Edwin Naboso, Action Papang Nixon Tahom, ang atong nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sunod Isang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang ilagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos,
Hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.